amanece sobre los campos andaluces. El alba ilumina las tierras de la provincia de Cádiz en el término de Arcos de la Frontera, de esas cubiertas de olivos, encinas, fresnos y ventiscos. De los campos brillan al primer sol matinal las aguas del histórico río Guadalete. Es esta una vida sencilla y primitiva que conserva las virtudes campesinas en toda su requiedumbre, pureza y fragancia. A las imágenes de los labriegos y trabajadores que, como cantó el poeta, son los que viven por sus manos, se suman paisajes y estampas de viva gracia aldeana. Ríos Guadalete y Majaceite, esta tierra fértil tiene también, por la considerable extensión de su término, una gran variedad en sus productos agrícolas. La vida en las pequeñas haciendas de Arcos de la Frontera ofrece cuadros de encantadora sencillez y ternura. Pero sobre estas tierras rondan también los buitres, aves de mal agüero, símbolo de avaricia y de crueldad. Su pico fuerte, sus anchas y largas alas, sus afiladas garras, acusan la presencia de la muerte. No son atrevidos ni osados, como las águilas y los halcones, sino desconfiados, recelosos y cobardes. Viven juntos pero nunca en paz, como una representación triste de la humanidad, que no sabe ni estar sola ni renunciar a la lucha. Arqueño o arcobritense, que así se llama al hombre de Arcos de la Frontera, ahuyenta a las aves de mal agüero, y éstas emprenden su vuelo, que es pesado y lento, y que nos lleva a las escarpaduras inaccesibles de la ciudad de Arcos, a 187 metros de altura sobre el nivel del mar. La roca está cortada a plomo, y en ella los buitres no anidan, pero tienen allí sus refugios y escondrijos. Thank you.
luz de la tarde se remansa sobre arcos de la frontera, la antigua colonia arcensis y la medina Arcoch de los árabes. La industria de la alfarería goza desde antiguo un gran auge, y con arreglo a procedimientos primitivos, pero de habilidad y destreza artesana, se producen en los alfares ladrillos, tejas y toda clase de vasijas, muy en especial los típicos cántaros donde el agua toma maravillosa frescura para apagar la abrasadora sed de los morenos hombres del sur. Como si desveláramos un secreto, penetramos aquí, en las callecitas hondas y morunas de Arcos de la Frontera, donde ejerce su sencilla industria el afilador, y donde con la fibra del palmito se entretejen verdaderas maravillas. He aquí los arcos que dan la primera parte de su nombre a la ciudad, llamándose también de la frontera, por haber lindado durante mucho tiempo con el reino árabe de Granada, otorgándole el privilegio de esta denominación el rey don Fernando IV en abril del año 1300. La vida de Arcos se concentra, como en casi toda Andalucía, en el interior de los patios, donde las flores ponen su nota de encendido color y donde las mujeres saben conservar la gracia hogareña y se entregan a la labor de costura. Estas son las ágiles y cuidadosas faenas a que se entregan los arcobricenses y donde con la fibra de la pita se obtienen diversos productos. Al anochecer, y mientras las sombras se cierran sobre Arcos con calidad de hojas de flor, la pequeña, casi la única distracción de los habitantes, se centra en el saboreo de los dorados caldos andaluces transparentes y fragantes, y en el regalo para el oído que significa la letra y la música, el sentimiento y la melodía del cante jondo. Anda diciendo a la gente que quiere verme morir. Anda diciendo a la gente que quiere verle morir. Cuando vení veis tu labio y me sale de hombre. Cuando vení veis tu labio y me sale de hombre. Serrana, compasión.
cuando me niegues tu labios.